Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun ohin loron nian, ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Okan. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu ne'ebé mak asiste hela programa ida-ne'e, atu ita rona hamutuk leitura santu sira ne'ebé mak sei haktuir mai ita iha tempu komún, domingu ba dala 27 ninian. Ne'ebé mak ita sei rona husi Evanjellu São Mateus, kapítulu, versíkulu 1, versíkulu 33 até 43. Iha Evanjellu ne'e sei ko'alia kona-ba oinsá mak iha planu salvasaun Maromak nian, Maromak hahú dezde inísiu kriasaun mundu ida-ne'e nian. Ita haree iha Antigu Testamentu sempre ko'alia kona-ba Maromak iha planu no maneira oioin atu Maromak nia povu bele hetan grasa salvasaun Maromak ninian. To'o mai iha Novu Testamentu, oinsá Maromak Altísimu, Maromak Santísima Trindade, Maromak ida ne'ebé na'in ba buat hotu-hotu, hola ilas nu'udar ema, tama iha istória moris ema ninian, halo an sai ema, atu ema bele simu fali dignidade nu'udar Maromak nia oan loloos. Tanba ne'e, iha momentu kmanek ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba grasa Maromak nian presiza fatin atu bele hela metin. Maromak nia grasa hanesan fini ne'ebé mak Maromak kaer iha rai. No fini ne'e atu bele moris, nia presiza fatin atu hela ba. Mundu ohin loron ne'ebé mak ita eziste, ka ita horik ba, promete mai ita buat oioin. No promesa ida-ne'e dala barak provoka ita-nia atensaun, dala barak ezije ita-nia partisipasaun. Tan ne'e mak iha mundu ohin loron, ema barak buka namanas. Ema barak hakarak hetan buat ne'ebé mak sai ninia prazer, buat ne'ebé mak nia dezeja hela atu nia hetan ba. Mundu ohin loron oferta mai ita realidade oioin. Tanba ne'e mak ema sira, ou ita sira ne'ebé mak eziste iha mundu ida-ne'e, ita tama hela iha kompetisaun. Ema ida-idak kompete iha nia moris atu halibur buat hotu-hotu ba ninia an. Tanba ema nunka mais satisfás, ema nunka mais sufisiente ho buat ne'ebé mak nia iha. Tanba ne'e mak dala barak ema uza maneira oioin, ema uza alternativu oioin atu bele hakonu ninia an ho buat hotu ne'ebé mak nia ezije ba ninia moris. Buat hotu ne'ebé mak nia prazer ezije atu nia bele hakompleta an. Ezijénsia ida-ne'e no preokupasaun hosi mundu ne'ebé mak modernizadu, mundu ne'ebé globál, ou mundu ne'ebé mak sekulár ida-ne'e, ezije ema atu hola dalan oioin. Dala barak dalan ne'ebé mak nia uza atu nia bele hetan felisidade, atu nia bele halibur buat hotu ne'ebé mak nia buka, bele uza maneira negativa. Bele uza dalan ne'ebé mak la loos. Tanba ne'e mak ita haree mosu kompetisaun iha área oioin. Ema uza dalan oioin atu bele lukru, atu bele halibur ba nia buat hotu ne'ebé mak ninia prazer, ninia gostu, ezije ba ema atu halibur. Hanesan iha Evanjellu ne'ebé mak fó mai ita iha domingu ba dala 27 tempu baibain nian. Iha ne'ebá oinsá to'os-na'in ida ne'ebé mak bá tiha rai dook haruka ninia atan sira atu mai foti koleta rezultadu hosi to'os ida-ne'e. Maibé ema ne'ebé mak hein to'os kaer atan sira ne'ebé mak nia na'in haruka mai oho, balu baku, balu kastigu, halo torturasaun, no balu duni fila. No ita haree oinsá mak to'os nia na'in hanoin katak di'ak liu nia haruka ninia oan mane mesak ne'ebé mak nia hadomi atu bá foti buat ne'ebé mak sai direitu ninian. Nia hanoin katak nia haruka ninia oan mane, ema to'os-na'in sira sei konsidera no sei respeitu. Maibé ninia oan mane ida-ne'e mós sira halo hanesan ninia atan sira ne'ebé mak nia haruka mai uluk. Sira kaer ninia oan mane mesak ida-ne'e, sira futu, sira baku no sira oho. Ema nia egoísta, ema nia kaan-teen, ema nia preokupasaun halo ema lakon mós ema nia konsiénsia. Ilustrasaun ida ne'ebé mak Evanjellu haktuir mai ita iha domingu ida-ne'e. ko'alia kona-ba oinsá mak Maromak hakarak lori ksolok ba ema. Ksolok ida-ne'e mak liuhusi grasa ne'ebé mak Maromak hatún mai iha mundu. Grasa ida ne'ebé Maromak hakarak hetan fatin iha ema ida-idak nia fuan. Hanesan ohin ita ko'alia katak fini ne'e, fini ne'ebé Maromak kuda iha rai, hatún mai iha rai, Maromak hakarak fini ne'e hetan fatin. Wainhira fini ne'e hetan ona fatin ne'ebé mak di'ak, nia sei moris, no nia sei fó frutas barak. Grasa salvasaun nune'e. Salvasaun Maromak fó ba ema hotu-hotu. Agora nia konsekuénsia mak ne'e, oinsá mak ema iha disponibilidade, disponibiliza ema nia an, atu bele grasa ne'e bele hetan fatin iha ema nia an, no grasa ida-ne'e bele moris. Tanba ne'e mak grasa Maromak nian presiza hetan fatin. Atu ita bele hetan ksolok. Ksolok eternu, ksolok ne'ebé mak mai husi Maromak, ita presiza kolabora ho Maromak nia grasa ida-ne'e. Liuhusi ita fó ita-nia an, fó ita-nia fuan, atu grasa ida-ne'e bele hetan fatin. Ita hatene katak dezde kriasaun ba mundu ida-ne'e hahú, Maromak hakarak ema pertense ba nia. Maromak hakarak ema sai Maromak nia oan loloos, no Maromak hakarak priviléjiu salvasaun nian ne'e la'ós ba ema ida rua de'it, maibé salvasaun ba ema hotu-hotu. Ema hotu-hotu hetan priviléjiu ida-ne'e. Maibé na realidade, iha ema uitoan de'it mak disponibiliza ninia an atu Maromak nia grasa ne'e hetan fatin. Ema barak seguru liu, moris hakmatek liu, ho atitude ne'ebé mak la di'ak. Tanba ne'e mak ita ko'alia kona-ba grasa Maromak ninian. Grasa ida-ne'e presiza hetan duni fatin, hetan duni espasu iha ema, atu grasa ne'e bele transforma ema, bele modifika, bele muda ema nia moris. Grasa ligadu ho ema nia moris. Entaun ligadu ho ita-nia atitude moris loron-loron ninian. Tanba ne'e mak grasa ne'e kuandu hetan ona fatin iha ema nia moris, hetan ona fatin iha ema nia fuan, grasa ne'e transforma ema, halo ema soin ba santidade no salvasaun Maromak ninian. Dala wa'in iha Evanjellu, Jesus Kristu sempre ko'alia mai ita. Difisil ema atu tama iha dalan salvasaun Maromak nian, tanba dalan ne'e kloot no susar ema atu liu. Fasil ema atu tama iha kastigu, tama iha tentasaun, tama iha buat ida ne'ebé mak halo ema monu ba pekadu nia laran. Tanba ninia odamatan dalan nakloke luan ba ema. Ema barak hili liu dalan ida ne'ebé mak lori ema ba nakukun. Dalan ida ne'ebé mak lori ema ba iha pekadu ka kastigu rohan-laek ninian. Ema difisil atu hili dalan salvasaun Maromak nian. Tanba dalan ne'e kloot no susar ema atu tama. Tanba saida? Tanba dala barak ema moris tuir ema nia prazer, ema nia vontade, ema nia isin nia gostu sira. Tanba isin nia gostu sira, dala barak promete mai ita buat oioin. No promete ida-ne'e halo ita buka namanas. Tanba ne'e mak ita ohin ita dehan katak mundu ida-ne'e ema moris iha kompetisaun. Ema ida-idak haka'as ninia an atu halibur buat murak oioin ne'ebé mak mundu promete hela mai ita. Presiza ita reflete mós. Wainhira ita preokupa naresin ho mundu ida-ne'e nia promesa mai ita, ita nunka mais bosu, ita nunka mais satisfás, ita nunka mais bele to'o iha haksolok ida ne'ebé mak aas liu, ou haksolok ida ne'ebé mak perfeitu liu. Haksolok ida ne'ebé mak ita simu no hetan hosi Maromak nia laran-luak. Nu'udar sarani, nu'udar kristaun, iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu ita kria espasu iha ita-nia fuan. Atu ita kria fatin iha ita-nia fuan. Atu Maromak nia grasa ne'e hetan netik fatin iha ita-nia an. Wainhira Maromak nia grasa ne'e hetan ona fatin iha ita-nia an, nia sei fó frutas ne'ebé mak barak. Nia sei fó fuan ne'ebé mak wa'in ba wa'in. Fuan ne'e mak liuhusi saida? Fuan hosi grasa Maromak nian ne'e mak wainhira ita-nia moris, ita-nia prezensa iha fatin ne'ebé mak ita hela ba, ita bele hatudu buat ne'ebé mak kmanek, hatudu buat ne'ebé mak di'ak, hatudu buat ne'ebé mak loos nu'udar Maromak nia oan loloos. Atu sai Maromak nia oan loloos, la'ós buat ne'ebé mak fasil, tantu mós nia la'ós imposivel. Wainhira ita prontu hewai ita-nia an, ita prontu leva ita-nia krús loron-loron nian, grasa Maromak nian hetan fatin iha ita-nia fuan. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu, Maromak fó posibilidade oioin mai ita. Maromak fó mai ita tempu oioin. Tempu, posibilidade no oportunidade ne'ebé mak ita hetan iha ita-nia moris, sai hanesan momentu ida ne'ebé mak atu ita reflete, atu ita rekoñese ita-nia an, atu ita hatene ita-nia an katak dalan ne'ebé mak Maromak fó mai ita, dalan ida ne'ebé mak lori felisidade eternu ninian, ka lori ksolok eternu ninian. Ksolok ida ne'ebé mak nunka mais bele hotu, ksolok ida ne'ebé mak la iha fin. Tanba ne'e, dala ida tan ha'u hakarak konvida maluk doben sira katak ita buka nafatin Maromak nia grasa. Ita buka nafatin atu deskobre Maromak nia vontade sira liuhusi ita-nia esperiénsia moris loroloron nian. I wainhira ita buka ona vontade Maromak nian iha ita-nia moris, iha ne'ebá ksolok ida ne'ebé mak nunka mais bele hotu mai iha ita, ksolok ida ne'ebé mak nunka mais bele iha nia rohan, ksolok ida-ne'e ita sei simu, tanba ita la'ós buka de'it ksolok ne'ebé mak mundu promete mai ita, maibé ita buka ksolok ne'ebé mak iha Maromak. Ksolok ida-ne'e halo ita hetan salvasaun Maromak ninian, ksolok ida-ne'e halo ita soin ba grasa Maromak ninian. Mai ita nobun harohan ba Maromak, ita reza ba Maromak, atu Maromak Santísima Trindade bele hasoru ninia grasa no bensaun mai ita, hanesan ué-matan, hanesan udan ne'ebé tun mai husi lalehan mai habokon rai, no bele hamoris buat hotu-hotu iha mundu ida-ne'e. Grasa ne'ebé mak hanesan halo ita moris sai Maromak nia oan loloos, halo ita sai roman nia oan iha ita-nia moris. Ita harohan atu Maromak rona ita, nia haraik tulun mai ita ida-idak. Amen.